Алдараҡ әйтеүебеҙсә, Ҡурай байрамында бәйге үткәрелде. Ҡурайсылар ансамблдәре һәм 45 ҡурайсы думбырасы ярышты. Ансамблдәр араһында дәүләкәндәр алға сыҡты. Ҡурайсылар араһында 16 йәшкә тиклемгеләр төркөмөндә Нефтекаманан Тимур һәм Эльмира Ишкилдиндар дипломант, Бөрйәндән Айбулат Уразаев 3-нче дәрәжә, Мәләүездән Ренат Рамазанов 2-нче дәрәжә, Дәүләкәндән Айназ Ҡадыров 1-нче дәрәжә лауреат исемдәренә лайыҡ булды. Думбырасылар араһында Өфөнән Гөлниса Билалова, Илмир Әбүбәкеров, Гүзәл Ишкинина, Гүзәл Өмөрғәлина дипломант, Билмир Әбүбәкеров 3-нче дәрәжә лауреат исеменә лайыҡ булды. 16 йәштән өлкәнерәк ҡурайсылар төркөмөндә Ишембайҙан Рөстәм Дүсмәев, Сибайҙан Илдар Хәсәнов, Марат Тулыбаев, Өфөнән Олег Юланов, Мәләүездән Сәйет Күҙәшев дипломант, Сибайҙан Илнур Үтәев, Рушан Ниязғолов, Өфөнән Инсур Йосопов, Илшат Ишморатов, Йылайырҙан Фәнүс Сыңғыҙов 3-нче дәрәжә, Мәләүездән Тәлғәт Нуриев һәм Өфөнән Артур Ғайсаров 2-нче дәрәжә, Октябрьскенән Рәмзин Әбсәләмов 1-нче дәрәжә лауреат исеменә лайыҡ булды. Октябрьск ҡалаһы хакимиәте башлығы Юрий Корольков гран-призы Ишембай ҡурайсыһы Нәргиз Ҡулмамбәтовҡа тапшырҙы. ЮНЕСКО-ның Башҡортостан бүлеге етәксеһе Рим Суфиянов һәм бөтә донъя башҡорттарының башҡарма комитеты рәйесе урынбаҫары Әлтәф Вәлиев тә ҡурайсыларға бүләктәр әҙерләгән. Ҡурайсы Азат Айытҡолов һәм композитор Морат Әхмәтов жюри исеменән Ҡурай байрамын юғары кимәлдә ойошторғаны өсөн Октябрьск ҡалаһы хакимиәте башлығы Юрий Корольковҡа иҫтәлекле бүләк тапшырҙы.